Para matapos na to. Kaya! Kobe! Naku, kinain. Last. Kinain si Chavez ah. Babawi. Ikaw! Wag! Wala ka niyan. Tira, lapit na yan oh. Oy! Last to last. Balagbagan talaga. Hoy! Huwag na yun! Naud na! Hindi na! Binigay ko na sa'yo eh. Binigay Binigay mo sa akin. CCTV. Binigay na! Oh, hold ah! Hold! Oh, hold ah! Oh, last hold! Oh, good! Hoy! Hoy! Dami! Sayang! Tignan yan! Munti ka na yun! Foul! Buti na lang naman. Nanggigigilid si Chavez eh. Hindi niya nagawa ng bola eh. Munti ka na. Gandang laban to, bakit nagula? Last to last eh. First ball. Hawakan dapat! First ball. Kanina ayaw nyo na First ball! Pawakin muna. Kasi walang kuhan. Pawakin muna. Good! Good yan ha! Depensa! Offensa! No good! Okay. Okay.